Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Aziz al-Alim adada kulli harfin yubawikan wa adada al-aminin wa dahar al-dahirin radiyallahu anna wa ankum anil muslimin wal muslimat wa la musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bijami'i ulumihi bidamin amin. Muftaqirun ilaihi kullu ma'adahu, berkehendak atau berhajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala oleh tiap-tiap yang lainnya. Jadi seberataan kita ini makhluk Allah, seberataan ini berhajat baka paruan, baka pantingan lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sifat yang keenam daripada sifat Allah Subhanahu wa ta'ala yang kita itu berkehendak dan berhajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala itu bersifat hayat. Hayat artinya hidup Allah Ta'ala. Mustahil Allah Ta'ala mautun, mati. Wajib Allah Ta'ala hidup. Mustahil Allah Ta'ala mati. Dalil aklinya, dalil akalnya, yaitu baharu alam, yaitu bukti Allah Ta'ala hidup. Alam semesta ini berubah-ubah. Alam semesta ini ada yang mengatur. Alam semesta ini ada yang merubah-rubahnya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Secara akal kita kada mungkin alam semesta ini ada dengan sendirinya, kada mungkin. Kemudian alam semesta dan seluruh isinya ini akal kita memadahkan. Kada mungkin ujar kita alam semesta yang diadakan sidin ini kada diatur oleh sidin. Itu kada mungkin. Kemudian kada mungkin juga amun kada dirubah-rubah sidin. Contoh kita melihat alam ini, kita berada di malam hari. Esok siang. Dari malam ke siang, waqtilafil laili wan nahar,
la ayatil ulil albab. Bergantiannya antara siang dan malam, malam atau siang, itu adalah menjadi tanda bagi orang-orang yang memikirkan, bagi orang-orang yang diberikan akal oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi kita melihat dari siang ke malam, dari malam ke siang, itu ada nang mau ubahnya, ada nang mengaturnya, ada nang menyetelanya. Itu kada lain kada bukan Allah Ta'ala. Nah, jadi kita melihat itu. Nah, kemudian dalil Qur'annya, wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamutu. Bertawakal olehmu, berserah dirimu, 'alal hayyil ladzi, atas Tuhan yang hidup, yang tiada bisa mati. Nah, jadi Allah Ta'ala itu wajib hidup, mustahil mati. Nah, jadi kita mengamalkan ini, nang hidup itu Allah, nang mati itu kita. Yang hayat itu Allah, mautun itu kita. Jadi Allah nang hidup, kita ini mati. Hidupnya kita ini bang, hidupnya kita ini dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hidupnya kita ini dengan diberikan oleh Allah, diandaki oleh Allah, ditiupkan oleh Allah, yaitu roh ke dalam jasad kita. Itu hidupnya kita. Nah, jadi hidupnya kita ini dihidupkan oleh Allah. Nah, jadi kita kau bergerak, kau berhina, kau bernapas, kau melihat ini sahabat kawa, ya kan, hidup kita. Nah, cuma dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada mati yang disuruh, ada juga nang kada disuruh, karena pasti. Di dalam kitab Amal Ma'rifat yang dikarang oleh Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Al-Syekh Datu Abdurrahman Siddiq Sapan, ngarang kitabnya Amal Ma'rifat. Syekh Abdurrahman Siddiq Sapan ini adalah zuriat daripada Datu Kalampayan. Nasidin mengarang kitab bernama Amal Ma'rifat. Artinya amal. Amal itu kan gawi. Amal gawian orang ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, di dalam kitab itu Sidin menyebutkan bahwa yang ngarannya mati itu ada dua. Mati itu ada dua. Pertama, mati hissi. Nah, mati hissi ini adalah bukan mati yang sebenarnya. Jadi mati hissi ini bukan mati yang sebenarnya.
dan kita kada disuruh mati hisi ini kada disuruh. Kenapa kada disuruh? Karena kita ini kada hakunna. Ada nama anak mati, ada dah enggak mati dulu, ada enggak. Kenapa jadi kada disuruh? Karena itu pasti. Nah, mati hisi ini mati nang pasti. Mati hisi ini yaitu keluarnya roh dari jasad. Nah, di dalam batang tubuh kita ini ada roh. Ada roh. Nah, roh kita ini sampai masanya, saatnya kena ajal kematian kita datang, roh itu dicabut, diambil, kembali kepada nang ampunnya roh. Kembalinya. Nah, kembali ini adalah di dalam Al-Quran yang disebut dengan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, roh orang yang kembali ini disebut dengan ruhun mutahharun, yaitu roh yang suci. Nah, roh kita ini disebut dengan anak roh. Jadi roh yang ada di batang tubuh kita ini berataan dalam demikian itu adalah anak roh. Nah, setiap anak itu ada umma abahnya. Ya Allah. Jadi roh orang nang suci ini akan kembali kepada orang tuanya. Nah, bapak roh kita yaitu Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi pernah berucap, kata Rasulullah, ana abul arwah. Aku, kata Rasulullah, adalah bapak sekalian roh. Bapak sekalian roh. Nah, ini di dalam hati kita dulu minimal ini kita rasakan bahwa aku ini, rohku ini di dalam di jasadku ini adalah anak roh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, abah rohnya itu Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, minimal ini dirasakan, mesti kita tahu. Tanpa daripada abah roh atau disebut dengan mama ini, mama roh ini, kita tidak akan ada, kada hidup. Ini minimal ini. Mulai kabila, mulai ini. Nah, kita rasakan di dalam hati kita bersyukur lawan Allah. Oh, ternyata kita ini berisi abah kalinya.
abah roh, mama roh. Yaitu Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi mati hissi ini keluarnya roh dari jasad. Bilanya sudah keluar, lalu meninggal dunia orang mati. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Nah, ini mati hissi. Dan ini sifatnya kita menghadang. Menghadang. Mati ini menghadang, menunggu. Kenapa jadi menghadang, menunggu? Karena mati itu yang datang. Mati itu yang datang. Kada kita bakujok. Jadi mati itu yang datang. Qul innal mautal ladzi tafirruna fa innahu mulaqikum. Qul, katakan olehmu wahai kekasihku Muhammad, innal mautal ladzina tafirruna fa innahu mulaqikum. Sampaikan wahai kekasihku Muhammad, kata Allah, yang mereka itu lari daripada kematian, takutan. Dikiranya tuh kau indah loh. Padahal fa innahu mulaqikum. Sesungguhnya kematian itu yang menemui lawan kita. Nah, ini kematian ini yang menemui lawan kita. Apabila kita kada tahu, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila ajal kematian seseorang itu telah datang menjemputnya, la yastakhiruna sa'atan, maka tidak akan bisa kita untuk menunda-nundanya. Barang satu saat hendak kena kada hawa, wala yastaqdimun, dan kita kada kawa juga hendak pada dahulu, kada kawa juga. Kalau ajal kita, ketentuan kematian kita itu belum, kada kawa hendak berdahulu. Kalau hendak berdahulu misalnya menaik ke tiang listrik, sadang tingginya pada ujung tuh ada wani juga ikut di tali itu pipe. Ada sampai kajiannya, ada sampai kajiannya, ada wani tali itu, ada wani. Benaik ke tiang listrik tuh nah, betimbai hendak mati nih, mati aja aku sudah kayak ini jar. Atau dikapungi orang misalnya lah, dikapungi orang, ada jalan lagi buka, benaik ke tiang listrik, dipaksa orang umpama nak disontek orang, ada jalan lagi nak buka, naik ke tiang listrik. Kalau mengancam misalnya, beliau memaksa juga jar, aku poin-poin tali itu misalnya. Nah, lu ketibai ke bawah, hendak mati seorang, tapi biarnya bagugur lah, pak gugur, mundur Allah kada mati kan, kada mati, palingan awak namumuk ya kalau.
Nah, mati hissi ini, mati pada kebiasaan kita di kampung, di masyarakat, itu keluar roh dari jasad. Ini bukan mati yang sebenarnya, bukan mati yang disuruh. Nah, lalu kita mengaji, belajar, apa garang mati yang disuruh, yang diperintahkan, bahkan diwajibkan. Kalau sudah babnya belajar tauhid, ini ada lagi kata-katanya sunat. Sunat, harus, fardu kifayah. Ada lagi ini wajib hukumnya fardu ain. Berataan kita disuruh untuk memati. Yang kedua ini, yaitu mati hakiki, mati yang sebenarnya. Nah, ini yang disuruh. Kalau yang pertama tadi itu kan disuruh, yang ditekanakan oleh Nabi Muhammad SAW sesuai hadis Nabi, mutu qabla an tamutu. Matilah kamu mati hakikat sebelum mati zahir, fisik batang tubuh kamu zahir. Jadi kita disuruh mati berataan lalakian, babinian. Moto mati olehmu. Nah. Jadi suruh nih babinian, lalakian. Ya kalau paribahasanya kayak ini pian ucapan Nabi itulah, umatku lalakian babinian nang balik nang bakal, hendaklah kalian itu belajar untuk memati diri sebelum mati nang zahir itu tiba kepadamu, yaitu mati hissi. Sebelum datang kematian, sebelum datang mati yang keluar roh dari jasad, kita disuruh oleh Rasulullah untuk bermati. Nah, ini wajib, Pak. Wajib hukumnya. Hukumnya kada sunat. Hukumnya kada harus. Wajib ini. Yaitu mati yang sebenarnya. Nah, kayak apa caranya? Yaitu kita merasakan di dalam hati kita apa yang disebutkan oleh Datuk Kalampayan di dalam kitab Sidin, bahwa kita disuruh untuk kadang mengakui sifat ma'ani, sifat yang 7. Sifat ma'ani itu jangan kita akui, ampun kita. Ini bermati ini. Jadi sifat 7 itu kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. 7 sifat ini, ya kan? Jangan kita akui, ampun kita. Itu ampun Allah. Kita rasakan di dalam hati kita, kada aku nang kuasa, kada aku nang bakahandak, kada aku nang berilmu, kada aku nang hidup, kada aku nang mendengar, kada aku nang melihat, kada aku nang berkata-kata. Imbah siapa? Seberataan itu Allah. La qudrata illallah, la iradata illallah, la ilma, la basara illallah, la mutakallimu illallah. Kada ada nang kuasa lain pada Allah,
kada nang kehendak lain pada Allah, ada nang tahu kada nang berilmu lain pada Allah Subhanahu wa taala, dan seterusnya. Nah, bilanya perasaan kita demikian, itu ngarannya kita itu bermati. Mati. Nah, ini disuruh. Jika umpama kita itu diberi oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu, kepahaman, kepintaran, kecerdasan, jangan merasa pintar. Jangan merasa alim, jangan merasa berisi ilmu, ya kan? Jangan merasa pintar. Nah, bila ada perasaan ini ngarannya bermati ngarannya. Apa bahayanya kira-kira mun orang kada bermati nih? Bahayanya munnya orang nih kada bermati, apa bahayanya? Akuan. Nah, ini bahayanya. Akuan ada. Ini bahayanya. Nah, mudah-mudahan kita diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di dalam hati kita. Ini wajib nih, Pak. Wajib nih. Jangan dipadahkan biar sunat aja jangan. Ini wajib. Lalu bilanya kita sudah ini berakuan, berperasaan, kita ini mati. Lalu nangaran orang mati ini kawala apa-apa. Nah, orang mati kalau bapak-bapak ada hawa. Berarti orang mati itu. Bilanya sudah hanya meninggal. Bila orang tuh sudah meninggal, bila orang tuh sudah meninggal, diangkat orang, hendak beralih dialihkan orang. Imbah itu, mah kita meninggal ditutupi, orang menutupi akan kada kau betutup sorong. Imbah itu misalnya meninggal dunia malam, lalu siangnya dimandii. Imbah dimandii, dipacul. Umpama masih ada bajunya dipacul, selawarnya pacul. Ada kok pindahnya. Itu orang mati, ada aku apa-apa. Makanya kita bagus benar nih lah. Siapa yang meninggal dunia, baik kuitan kita, munnya kawa-kawanya sebelum dimandikan, itu kita bukan ahli warisnya ini dibersihi dulu. Baju-baju sidin waktu meninggal itu dipacul dulu. Ngalih memaculnya aja, gunting. Misalnya kata kawal lagi macul, gunting. Nah, gunting. Gunting tengah lo, ini nah, wah gunting, hanya tangannya, tak. Selawarnya bang, pacul selawarnya. Membersih itu apabila kasarah, pokoknya sebelum dimandi, kalau ada najis kah, jadi dibersihi dulu. Bersihin dulu. Jadi yang paling bagus benar dibersihi dulu. Bersihi. Ada kisah itu.
dari kisah orang mati. Mati di suatu kampung, menceleng matanya menceleng mati. Nah, kada mau ditutup, dibacakan Bismillah wa ala millati Rasulillah, dibacakan, kada mau juga, macam-macam membacakan. Kalau pernah kemasukan apakah, macam-macam bacaan, kada mau. Nang bini bacakan, kada mau juga. Nang meninggal nang laki, nang anak bacakan, kada mau juga. Keluarga habis. Sampai tuan guru di kio, kada mau juga. Sampai pemandiannya di kio berdahulu, kada mau bertutup juga. Sampai parak memandii, masih aja lagi menceleng matanya. Menceleng matanya. Abut kasihan nang bini menangis nang kiapa, laki ko ni kasihannya menceleng terus. Kenapa nih? Apa gawian nih? Nang kada tahu. Lalu ada orang tua, keluarga juga cuma orang tua biasa aja sih, basalawar, baju kaos biasa aja, bakupiah gini kada. Nah, biasa aja kalau orang nggak biasa aja. Jadi meitihin usia ini jangan meitih potongannya. Kalau belinya sudah betapih suban ini wali lah, ada tanto. Alu biarnya meitih bina babolang, suban tu wali, ada tanto. Bisa bujuran wali. Bisa aja pian karsing berjuan orangnya berselawar kada, bisa aja itu. Apa ya? Nah, jadi orang nang Tuhan ini jadi bersuara, habis usaha ikhtiar sudah bersuara. Ayo bang, pendapat nang Tuhan kalau pernah ada pengalaman nih kasihan bana arwah nih nah, nak dimandiin. Apa ada mobil pinjem mata. Ayo bang pian bang, aku di sini tadi bisa. Ayo barang aja, apakah kalau pernah ada pendapat apakah? Ayo aja sejenak, lawas benak sudah nih, lawas sudah. Kalau yang meninggal mau jaling aja sampai ini nah. Oh kayak itu aja sedih. Ayo aja sini kegawayan aku nak. Nang Tuhan nang baju kawas besawar deh. Pokoknya ada. Diparaki sidin di telinga. Imbah diparaki sidin telinga itu tuh ucap sidin. Kada lawas kadang setumat aja, bapak jam matanya. Nah, lalu takajutan naik kehimungan nang bininya, nang anaknya, lawan orang nang hadir di situ kehimungan keluarganya. Alhamdulillah, mata arwah terpajam, nyaman memandi. Heran, nang pemandian nih heran. Nah, aturannya pemandian ini lengkap ya kalau. Pindah jadi hentu lah. Atau menceleng aja pak. Nah, ayo dimandiin, untung mandiin. Rupanya penasaran di pemandian nih, betakun nih apa anu jar, mang jar, anu ketuan apa bacaannya pian. Aku sih kada bacaan, kada tuh bacaannya, bang ramput pian jar, pada hilon ulun jar. Kalau pina ada pulang gana. Ada tuh bacaannya di sini, berbujur-bujur ibu-bujuran di sini. Mbah, kenapa jadi berpajang? Unda pendiri benar ya di sini. Apa aja yang padahi? Matanya lah, ya itu aja. Matanya lah, ya. Nah itu aja. Rupanya supan kalau. Nah, bu, itu. Matanya lah jangan ampihnya jelas. Nah jadi kita itu mati itu nah
Ini penting. Jadi mulai ini kita belajar disuruh apa? Bermati. Nah, orang mati kada tahu apa-apa. Orang mati kada tahu apa-apa. Itu aja. Nah, lalu pilihnya kita ini beribadah, sembahyang, sembahyang. Ini orang mati nih, kawalah, kada kawa. Berarti nang menggawe sembahyang ini siapa? Nang mati kan hidup. Nang hidup. Siapa nang hidup? Allah. Nah, Allah nang hidup. Nah, mudahan iyakah barakat kita belajar, iyakah belajar tauhid nih. Nah, mudah-mudahan perasaan kita selalu memandang kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ingat lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang mati kada kawa apa-apa bisa. Tasarah pemandian aja kalau. Nah, tasarah pemandian aja. Tasarah pemandian aja. Orang mati itu kada tahu apa-apa lagi nya. Kada tahu apa-apa. Nah, kemudian nang ulun sampaikan lawan babuhan pian berdataan kalau ada tak kaji ilmu bahari. Ilmu bahari nang mana? Bilanya kematian, bilanya meninggal dunia, babut masalah makanan. Kenapa nang diabutakan? Bilanya menurun tanah, bilanya arwah meninggal, baik meninggal hari atau menurun tanah atau kena menuju hari, mungkin sampai 400. Itu jangan mempermasalahkan masalah makanan boleh kadanya, itu jangan. Ini ada tradisi kebiasaan orang-orangnya, dalilnya kayak itu orang bahari aja. Cuma orang bahari ini kada tahu orang bahari nang mana kada tahu. Kenapa? Belenya ma'arwah kena meninggal hari menuju hari atau menurun tanah, jangan nang bakuah-kuah makanannya. Kasihan jar nang meninggal bebanyu kuburnya amunnya bakuah-kuah. Nah, itu jangan dipakai. Jangan. Tuh kada ada hadisnya itu, kada ada Qur'annya, kada ada dalilnya. Kada apa-apa pian mbah mengubur di rumah, maulah sop, maulah soto, kada apa-apa. Kada bebanyu jo kuburnya nyakaring. Bebanyu mun banyu dalam ini ya, Pak. Biar masak habang. Atau apa? Bebanyu juga. Ini nyatakan pian ini sebuting lagi. Ada juga kampungnya tapi orang udah nyambat. Ini perlu disampaikan, penting disampaikan. Jangan diulah kayak semacam kayak apa? Etikat gitu nah. Jangan. Bilinya bakuah-kuah, kasihan arwah bebanyu kuburnya. Nah, itu kan ada sangkut pautnya itu. Kada apa-apa pian mbah mengubur arwah tuh maulah sop lah, kada apa-apa. Nyaman lagi, banyak ayamnya. Nang kedua, ada juga belenya sudah meninggal ligar. Nang di rumah nih. Jangan manguyak-nguyak manggangan-gangan nang bagatah-gatah. Kena maiket ujar umpati kena la ilaha illallah. Ada ini kampungnya
manggangan nyangka kada wani. Lakinya meninggal ngaran keluarga nih bawa nangka bawanya kaladi apa macam bagata-gata itu abut la ilaha illallah. Jangan begagangan itu karena kalau kena menggiringi itu kadada itu ada hadisnya. Kalau ada hadisnya lah, barang siapa meninggal dunia, ya Allah lah, Nabi misalnya, barang siapa di antara kalian meninggal dunia, lalu kalian menggangan nangka, nah atau nang begatah-gatah, maka di antara keluarga yang terdekat akan menggiringi karena begatah. Nah, jadi itu jangan. Ada apa-apa, kalau ada nangka gangan aja, ada apa? Gangan nangka ya selodeh apa lah ya, kalau lah naik acan nih wak papoyo banyak man bandar itu. Ingat akan nih ada itu. Ada. Lawan ulun tolong banang mohon barar kalaunya sudah mayit itu turun pada rumah di keranda kalau nih di keranda kalau kada usah besarusuk di bawah situ, kada usah saparundutan besarusuk di bawah situ nang maangkat bampat kalau nang diangkat gana orangnya. Ayolah kasih aja beserusup di bawah situ, beserusupan. Suah sekali ulun tak tagur yang sudah gitu beserusup, tak kasihan mangkat tuh nah. Kenapa garang nyuruh jadi beserusup sebanyak keganangan ujar. Ini kan udah pintar ini. Kenapa jadi supaya jangan keganangan? Nang bagus tuh diganang. Jadi adat istiadat kita ini hati-hati benar. Serusup gitu. Ada juga yang antik lagi, imbah turun jenazah pada rumah, sikung siap tirak atau tukul, macul papan. La ilaha illallah. Papan yang baik-baik tuh dipacol. Kenapa juga dipacol? Jar supaya ya itu bang supaya jangan mumpati gitu. Takutan benar mati. Jadi orang-orang yang takutan mati nu madahipian masanipian lah. Mati ini jangan takutan. Bilanya takutan mati itu kena dicabut malakal maut pakarasan kan madahija. Kada pangwan di benar juga kada cepet. Wani kada ya kalau lah, wani kada juga. Cuma siap, jar orang guru bakri namanya mati itu siap. Nah itu dulu sudah ulun sampaikan itu. Jadi kalau memakai juga kan di sini kada kalau kada jangan berusaha pian hendak mensop aja kada apa, hendak menyoto kan. Karena kada mempengaruhinya lawan yang mati itu ada urusan lagi. Nah jemaah dirahmat Allah subhanahu wa ta'ala, ini yang bisa kita baca, belum minta halal minta itu dunia akhirat kemudian berataan. Mudah-mudahan kita seberataan yang hidup ini di dalam tauhid kepada Allah, di dalam ma'rifah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah jadi kita bila nyoba ibadat, berbuat kebaikan, ini lain aku, ampun gawian. Itu aja. Kenapa? Jadi kada mengakui lain kita ampun gawian karena kita ini mati. Itu aja. Berarti nang menggawi ini apa? Nang hidup. Berarti kebaikan nang hidup. Itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ampun maaf, minta halal, minta ridho dunia akhirat, rampian berataan. Mudahan Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa mama kita berataan. Dan kita hidup beriman, mati bawa iman yang sempurna, husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. La hadhihi dunya wa li bunyatin salihah ila hadratin nabi wa alin nabi al-fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. صراط الذين غير المغضوب عليهم الضالين آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين اللهم ارزقنا من العقول أوفرها ومن الأذهان أصلها ومن الأعمال أزكاها ومن الأخلاق أطيبها ومن الأرزاق أجزاها ومن العافية أكمالها ومن الدنيا خيرها ومن الآخرة نعيمها اللهم انقلنا والمسلمين من الشقوات إلى السعادة ومن النار إلى الجنة ومن العذاب إلى الرحمة ومن الذنوب إلى المغفرة ومن الإساءة إلى الإحسان ومن الخوف إلى الأمان ومن الفقر إلى الغنى ومن الذل إلى العز ومن الإهانة إلى الكرامة ومن الضيق إلى السعة ومن الشر إلى الخير ومن العسر إلى اليسر ومن الإذبار إلى الإقبال ومن الشقام إلى الصحة ومن السخط إلى الرضا ومن الغفلة إلى العبادة ومن الفترة إلى الاجتهاد ومن الخذلان إلى التوفيق ومن البدعة إلى السنة ومن الجور إلى العدل اللهم أعنا على ديننا بالدنيا وعلى الدنيا بالتقوى وعلى التقوى بالعمل وعلى العمل بالتوفيق وعلى جميع ذلك بلطفك المفضي إلى رضاك المنهي إلى جنتك المصحوب ذلك بالنظر إلى وجهك الكريم يا الله يا الله يا الله يا رباه يا رباه يا رباه يا غوثاه يا غوثاه يا غوثاه يا أكرم الأكرمين يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا العواهب العظام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم تقبل الله منكم يا كريم